Mawa bwino kwa inu nonse amene mukumvera wailesi ya Times mawa uno lero pa 5 August 2025. Ine Ndilea Malekano. Monga mwa nthawi zonse programu ya Kulinji timakhala tikuunikira nkhani zimene zikuchitika mu dziko lathu lino la Malawi. Nkhani imene tabwera nayo tsiku la lero ndi nkhani yokhuzana ndi ulendo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndithu wapita kunja ku Awaza kumene kukuchitika ndithu msonkhano umene akucha Landlocked Developing Countries Summit. Kumeneko nde nkhani imene yavuta ndi anthu amene mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri amene wayenda nawo kupita nawo kumeneko pakuoneka ndithu kuti iyayi kwapita anthu ochuluka. Komabe tikale tikuunikira kuti kodi zona zenizeni ndi ziti, anthu amene apita ndi wachiwiri kwa mtsogoleri kumeneko ndi ndani. Ine Ndilea Malekano mmene ndafotokozera moja nde mu programu yathu sendili ndekha ndilinso ndi mzanga Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiwereya. Inenso ndadzuka bwino. Komanso tili ndi Awire Kambwandira amenewa ndi mkulu wa bungwe lija la CSAT. Komanso mkatikati mwa programu iyi tiyesesa kuti yayi tikhale ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu kuti atiunikire zinthu zina ziwiri zitatu. Poyamba programu iyi Innocent Mphongolo. Nkhani imeneyi ukuiona bwanji? Waona list ija? Ngakhale tapanga confirm be apo ndi apo makamaka anthu amene ku office ya a vice president ayenda nawo. I think tinene kuti pali list imene kupanga security. List imene ija city naipange okay ako office ya vice president komanso ena abo manati ya list imene ija siona mwachitsanzo amanena kuti nakazi a vice president apita nawo koma sana piti apesa achana machula nso kuti apita koma sana piti komano timaona so ena amene amayenda ndi vice president akunena kuti office ya vice president yatenga anthu 15 amene apita ngati no some kind of a confirmation because poyambira imatuluka anthu 43 ndi akuti apita anthu 15 aku office ya vice president. So that is excluding mwina anthu ena ndi ena. So I don't know kuti is the Malawian delegation kuti yonse yakwana 43 kwa vice president kukhala ku 15 ndi pamene pakuyambira nkhani. Nkhani yabwera modelo muchifanana kuti paliso list ya maiko ena mene apitisira ma delegation yawo, ena apita anthu awiri, ena anthu 7, ena mwina anthu 5. I think dziko limene pa list yoyambira imaoneka ya 43 imaoneka kuti ili ndi anthu ambiri ndi Malawi then mabwera Zimbabwe with about the yakuti mwina zimene zotafotokoza zimene zilimo koma nonkhani yonena kuti tikama tumiza ma delegation kunja. Pali zinthu zingapo zimene timayenera kuyang'anira makamaka mene dziko lilili pa nkhani za chuma. Ndikumbukira bwino kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino anapereka ngati chiletso chonena kuti anthu asamangoyenda kupita ku maiko akunja chifukwa yonena kuti dziko lino likumana ndi mavuto nkhani za chuma. Na vuto lina limene lativuta kwambiri ndi nkhani ya forex. Panadzakambidwa anthu amakamba kuti nthawi imene amanati mtsogoleri
dziko lina kuyenda kwambiri akayenda forex umapezeka kuti sizili bwinobwino. So the same I think is supposed to go kwa vice president kuti nawonso mwina pakhalebe ngati some kind of kuziletsa pankhani ya kuyenda kumene kuku. You look at akuti office yawo yatenga anthu 15 kunyamuka kuno kupita ku dziko limeneli. Tinene kuti ndi nkhani so imene ndalama zipitapo ndithu sizongonena kuti basi chifukwa nda vice president. I think rate ya allowance imene okhabe mwina yofananirako onse ndi amboma. Yes, chifukwa according to the list imene yatuluka ija 15 ibe ndi ambiri kuyerekeza be ndi anthu ena maiko ena amene atumiza. Ena atumiza anthu awiri, ena atumiza anthu 6 okha, ena anthu 4 okha. Yeah, so you look at kuti anthu 15 kodi kumene koko kukachitika chani. Chofunika kuti anthu onsewo 15 apite akakhale mbali imodzi ya msonkhano umene kweni chomwe chikachitika ndi chani. Kwabwera ujeni yonena kuti kuli anthu ena amene ali sponsored by UN because ni msonkhano wa UN mwina tinakatenga advantage yone popo kuti amene apangidwa sponsor ndi UN bwanji so ife boma lisatulutse ndalama angopita omwewa mwina ndi vice president okawo komabe andi zina zake zokha ngati zosamvetsetseka bwinobwino. So anthu 15 funso ndona kuti anthu 15 onsewa akatani. So all in all I think ndi mmene economy yathu ilili pakadali panopa tikuyena kukhala sensitive ndi zinthu ngati zimene zizi ndizofunikiradi kuti anthu 15 apite ku msonkhano umenewu. Kodi msonkhano umene anthu 15 amene akapita akamabwera ndi chani chomwe chita sinthe kuno ku Malawi ku nkhani yokhudza chuma kapena kukhala kwathu chifukwa pakadali pano chimene anthu akuyang'ana kwambiri nchona kuti tikonze chuma chiyambe kuyenda bwino, tikonze moyo wa Malawi uyambe kuyenda bwino. Kodi what will be the immediate impact of this trip pa dziko la Malawi? So amene ndi mafunso amene tili nawo koma anthu 15 ndi mmene zinthu zili pakadali pano ine ndikhoza nati ndi anthu ambiri. Chabwino kutiyambira ndithu program yathu Innocent Mphongolo. Mwadzuka bwanji awiri Kambwandira? Ndadzuka bwanji ile. Ndadzuka bwino. Ikomo. Kuchitika ndithu the third United Nations Conference on Landlocked Developing Countries imene akuti LLDC 3. Kumeneku mene wayambira ndithu Innocent Mphongolo. Ino mukuziona bwanji makamaka pa anthu amene amapita limodzi ndi atsogoleri pa zochitika zosiyanasiyana zimene zikuchitika maiko akunja. Pano tukamba za list imene ikuonetsa anthu 43 koma tapanga confirm kuti kazi awo a vice president kumene kusanapite komanso kuchokera ku office yawo. In fact VP amati Fambirira ndimafuna ndinene kuti ndiyesa kuti anthu amenewa apita kumene kupokisa ntchito misonkho ya Malawi. Palibe amene wapita kumene kugwiritsa ntchito ndalama zake. Ndiye pachifukwa chimenechi kofunikira kwambiri Amalawi timayenera kuti tidziwe choyambirira kuti kodi ndani ndi ndani, kodi akukatani, amene mwina alipiridwa ndi boma ndi angati, nanga amene alipiridwa ndi mabungwe ena ndi angati. Koma chifukwa chonena kuti zimenezo sizichitika nthawi zambiri pamakhala kuti pakuoneka kuti kuchitika zinthu mobisa. Chifukwa chake anthu tsopano mwina amayamba kumapanga ma speculation. And mukaonanso mwina ku office kwenikweniko ndi kumene akutsutsana, ena komweko akuti ndi 15, ena akuti ndi 13. So zimenezi zikungoonetsa kunena kuti there is lack of transparency pa Chingelezi. Chachiwiri chimene ndimafunanso ndiunikire mwina ndisanayankhe funso limeneli nkunena kuti kawiri mikumano ngati imeneyi kwambiri mwina pa Chingelezi ndikananena kuti imakhala ceremonial. Kuti ndi mikumano ndithu yeniyeni onena kuti voice yathu kumeneko ikavekako kapena kunena kuti akabwera kumeneko ndi Amalawi tione kusintha sindikuganiza choncho. Ndi mikumano imene ndithu zochitika zake kumakhala ngati kungokwaniritsa malemba kunena kuti ngati dziko tinakakhala nawo pa zochitika zimenezo.
ndiye sindikhulupirira kuti kumeneko nkoyenera kuti kupite nanti ndi anthu oterowo mmene ananenera Innocent ndiye kuti anthu amenewo atenga ndithu forex yochuluka kwambiri. Nthawi imene akupita kumeneko mukuona kuti mdziko muno m'Malawi ndithu ma filling station tili ndi anthu amene akuvutika kunena kuti agule mafuta. Chifukwa chake akunena kuti tilibe forex yokwanira ngati dziko. Koma nthawi yomweyo tikutenga nanti ndi anthu kumapita kumene kuja. Ndikanakonda kunena kuti nthawi inake mulengere ndiye muone kuti ndalama zimene zagulitsidwa ntchito kumeneko ndalama zingati. Chachiwiri mukandifunsa kunena kuti kodi anthu amene apita kumeneko ambiriwo tundiona ngati kuti zija pa Chingerezi timati kungopepesana. Ife tinapita tupita kumalechereche inunso tapitani mukadyepo. Komano ambiriwo muona kunena kuti kulibe chenicheni kumene akukachita ndithu kumeneko. Apart from mwina kuti angopita kumeneko basi kukangodzisangalatsa iyo osanena kuti kutumikira ndithu Amalawi kunena kuti zimene apitira kumeneko Amalawi apindula nazo. Zomvetsa chisoni nkonena kuti a vice president ndi amene anapatsidwa ntchito onena kuti azipanga champion ma public sectors reforms. Timayembekezera kunena kuti ngati munthu oyang'anira kunena kuti boma likutsata ndondomeko zoyena kunena kuti tisunge ndalama kuti ndalama zipite kumalo oyenerera akanakhala ndi chidwi ndithu ndi list imeneyo kunena kuti nkumafunsa mafunso even kuchepetsa kumene mumanenelamo maiko ena apita anthu 5 ena 3 ndiye zomvetsa chisoni kunena kuti anthu amene amakamba zoti tipulumutse ndalama akuti ndi amene sali patsogolo kumasakaza ndalama. Chifukwa mukandifunsa mwina kumeneko ndikusakaza ndalama that's free for all. Tiyena akuluakulu tikapange zimenezi pamene Amalawi ambiri akuvutika. Mwina ndimafuna timekayi pamene kuleya. Chabwino tathokoza kwambiri Awire Kambwandira mmene tafotokozeramo kuti tiyesesa kuti nduna yona zofalitsa nkhani bwere pano mwina ingotifotokozerako ziwiri zitatu kuti kodi kubomako pakakhala ulendo ngati umene uwu chimachitika ndi chani, amene amapanga approve kuti anthu awa ndi amene anyamuke apite ku ulendowu ndi ndani. Nde tiyesesa ndithu kuti abwere pa line pa atifotokozere zimenezozo. Wamva amene alankhulira Awire Kambwandira kuti transparency ndi imene mwina ikuoneka ngati kuvuta chifukwa chosabwera boma poyera kufotokozera Amalawi kuti pali ulendowu mmene amatuzira mjota president akupita uku chifukwa chosafotokoza kuti pali ulendowu ndipo anthu amene akupita ndi awa, ndalama zimene boma ligwiritse ntchito ndi izi, pamachitika zinthu ngati izi. Ukuona bwanji pa nkhani yokhuzana ndi transparency pa maulendo ngati amene wakuchokera ku boma? I think timakamba nkhani yonena kuti pakadali pano ngati dziko tikuyenera kusintha kapangidwe kathu ka zinthu. Akambako Akambwandira nkhani yokhudza kuti office ya vice president and champion ya ma reforms aboma kagwira ntchito kaboma. I think zaka zonsezi akapita ku UN timangomva ti anatenga 200 yakuti kena kwa boma abwere azitsutsa iye asinatenga 200 yakuti yakuti analipiridwa ndi yakuti. Ine from that point ndimaona ngati timene okhalira aphunzirapo chinthu china mmene akukambira Akambwandira kuti timene akuphunzira kuti ndi bwino kunena kuti tizibwera poyera ndikunena kuti okay tikupita ku msonkhano wa United Nations kumeneku anthu amene akupita ndi awa akupita pa ndondomeko mwina yakuti awa akhala sponsored ndi yakuti. Komanso mwina zimenezozo apart from that zokuti mwina abwere atiuze ifeyo kuti tikutere ndimaona ngati akuena okhala so pa level ina yake kuboma konko ndikumakambirana kuti ngati awawa apanga sponsor a UN bwanji awawa tipange substitute ndi yawo. Ine nimeona ngati zimenezo zikhoza kukhala zinthu zoti zikhoza kuchitira bwino. Komanso mwina ndikambe ichileya mwina osapanga osayang'ana kwambiri kuti mafigures aja pena pakuoneka ngati anthu ena akuapasa maudindo osiyana ndi maudindo awo pa list paya. Special advisor on chakuti, principal secretary on chakuti. And what mwina maudindo awo samino. The question is, what is the motive behind that? Are we taking the right people ku misonkhano ngati imene iyi sizodabwitsa nokuti pena paketi mapanga zinthu ndikumapezeka kuti dziko lathu likuoneka ngati lukanika kupita patsogolo chifukwa kuti msonkhano umene kukuyenera kupita leya
leya apite ngati akagwire ntchito yake ngati leya tikutenga munthu amene sangagwire ntchito ya leya akupita kumsonkhano kumene kuchako akukatani akukangoyenda akukangocheza tikusiya mwina ma technocrats mbuyo tikungotenga mwina gulu la wanthu kunena tikati kwapanga compensate katifuna tasangalatse by the end of the day zinthu zimene atakambirane kumene kuchako implementation yake tifuna atipangire ma technocrats amene tasiya mbuyo so ndi zinthu zimene tikuyenera kukhala serious ngati dziko tikamapanga zinthu ngati zimene zizi tizikhala anthu oona anthu amene tikuyang'ana patsogolo tizidziwa unena kuti dziko lathu tifuna tifikire pati tikapitiliza ntchitidwe uwu kukhala kuvuta kuti tifikire Malawi 2063 masomphenya amene ajawo akhala ovuta kuti tiafikire chifukwa kuti tizipezeka kuti tikupita patsogolo mastepe angapo tikubwerera pambuyo tikupita patsogolo tikubwerera pambuyo anthu amene tikuyembekezera kuti abweretse kusintha ku dziko lino akupezekanso kuti mwina ndi anthu amene akukhalanso patsogolo akuyambitsa ngati akupanga planta kapena kukhala kuti sakukhala serious pakasamalidwe kachuma chaboma zimenezo ndi zinthu zodandaulitsa kwambiri ndiye mwina going forward ineyo I would love kuona anthu mwina tikusintha mu zinthu zambiri makamaka kunkhani ya maulendo amenewa opita kunja timadziwa timamva ndi ayakuti iyayi ku office 10 ino ndi akuti kapena 10 ino ndi awa kodi tikungopatsana ifoti ndi 10 yawo kapena ali ndi zokachita kumene koko komanso akapita kumene koko akakamva zinthuzo kapena akakapanga participate akabwera zinthuzo azazipanga implement kuti mwina tiwerenge misonkhano imene anthu akuluakulu mdziko muno aboma apita mwina zaka ziwiri zitatu or 4 or 5 zapitazi apita misonkhano yochuluka kwambiri ya mabungwe osiyanasiyana ya maiko osiyanasiyana akapita akamanyamuka akamapanga interview pa press conference kapena usatiso press conference mwina akungu afusa mafunso nena kuti komwe mukupita kutiyembekezere zotani amafotokoza ayayo kuku ife maiko osauka kapena dziko la Malawi tikapanga zakuti tipindula mwakuti akamabweranso kwafusa mafunso amayankhaso chimodzimodzi amanenanso kuti ayayi ukukuti akambirana zakuti dziko la Malawi lisintha lipindula motere pano pakuti tikhale pansi tipange stock kunena kuti kodi tapinduladi mene maulendo ambiri ayendedwa aja amakambira yankho likha kuti ayi mwina phindu limenelo pakadali pano pa sitikuliona akambwendira ayankhula kunena kuti misonkhano yambiri imakhala ceremonial mwina mfundo zake ndizoti akambirana titapita titapanda kupita mwina palibepo china chilichonse chimene chingachitike ndimaona ngati kuti panopa tisinthe machitidwe athu azinthu tichinthe mayang'anidwe athu azinthu tisamangopanga zinthu momwemo mene tinayambira kupanga zinthu ulendo wina uliwonse akayenda a vice president even iso a president amene kumakhala zinthu ngati zimenezi zomanena kuti ayayi khangati atenga anthu ochuluka ayayi atengako mafumu ayayi atengako kaya anyamata achipani atengako sindikunena kuti apa atenga amene koma izizi ndi zimene timakamba tawi ina iliyonse time and again tukamba zinthu zomwezo tikuoneka ngati kuti tifuna papepala kaya tikamakamba pakamwa timakamba zooneka ngati tifuna kusintha koma pa ground tikupanga zinthu zimene sizikusonyeza kuti tikufuna kusintha tikupanga zinthu momwemo so vice president pokhala kuti office yawo ndi office imene ikupanga za ma public reforms kusintha kwagwiridwe ka ntchito ka anthu mboma ndimaona ngati kuti office imene ya vice president ndi office imene okhala patsogolo akuonetsetsa kuti zinthu zimenezi sizikuchitika nditero tuleya chabwino tathokoza kwambiri awire kambwandira mukutipo chani I think ndikuko wirizana ndi mmene afotokozera Innocent and ineyo ndimaganiza kunena kuti as a country we could have done without participating at this conference kutengera ndi mmene zinthu zathu pakana libano zilili ndikhulupirira kuti tikanakhala kuti tili ndatsogoleri amene akuoneka ndi patsogolo ni kumano umene pakana libano ndikhulupirira kunena kuti kumano umene tikanapita kutenga kote chakuti kuti pita ndi kumene
mukamaona zimene zikuchitika pano nzomvetsa chisoni. Tikamayenda kupita ntchito akugona ma filling station muli mavuto ambirimbiri mitengazi nchikupitirira kukwera chimanga. Ndimayembekezera kunena kuti inoyi sinthawi yonena kuti tipite kuma meeting ngati amenewa. Ngati mwina atika nafuna kuti tipite mwina kuti ndi gawo limene tapatsidwa, inenso ndikuona kuti anthu asanu atatu anali okwana kuti kunena kuti ataukatimilira kumeneko. Komano zimene zikutionetsera pa nkhani imeneyi kunena kuti tili ndi atsogoleri amene amanena zina nkumachita zina. And vuto lake tiliso ndi Amalawi amene amangokhala chete. Some demand accountability from their leaders. Chifukwa mukati muone sikalekale mwina 2023 ngati ndikulakwitsa president nditu anapana ma ulendo osadziwika bwino ngati amene. Koma muona kunena kuti enforcement of that order. Pepani ndi udolani kaye pang'ono awire kambwandira apapa olemekezeka Moses Kunkuyu of course ali busy kaye ndizochita zina pakadali pano, koma timafuna pang'ono pokha mwina angoyikapo ndemanga yawo kenako tialola kuti akapitirize kugwira ntchito zina. Mwadzuka bwanji olemekezeka Moses Kunkuyu? Ndadzuka bwino. Nkhani tikukamba pano ndiyokhuza ulendo wa vice president komanso timafuna in general ndi mmene anthu akufotokozera pano zokhuzana ndi maulendo. Poyambirira timafuna mwina mungotifotokozera ngati Amalawi kuti ulendo umene ya vice president apitawo mwina ndiofunikira bwanji ku dziko la Malawi. Na choyambirira zokuti ulendo lwonse lukamendedwa kukadi kuunikira kuti zimene zozo zipindulira bwanji dziko la Malawi. Chifukwa chake pamakhala maulendo ambiri amene amatha osayendedwa kuona kuti akufunikira mtundu wanji. Koma ulendo umene ayenda padakali pano malingana ndi kufotokozera kwa foreign affairs ndiwokuti anthu ife tili nawobe mu mndandanda wa mayiko amene amakekedwa kuti ndi mayiko okusatu amene akutukuka kumene otukuka mochepa amene akuyesabika chidwi pa ndondomeko zimene zingawathandizire kuti atukuke. Ndi mayiko amenewa ife mgulu limene takhalamo ndithu kwa nthawi yayitali zimene apresident ananenapo kuti si zinthu zonyaditsa kukhala ndi chidwi chofuna kulakala kuti tulukemo. Andi akamakumana mayiko amenewa nakambirana zimene zathandizira kuti mayiko ena atuluke mu mndandanda umene amene asakuchita bwino, zimathandizira kuti mayiko akabwerera m'makwawo akapange push an agenda imene iwathandizire kuti mawa nawonso akhozekeza kuti ali muligi yosiyana ndi ligi imene alimo padakali pano. Ndi nkhani kuti kukumana kwa anthu osauka si mkumano wa anthu amene akuoneka bwino, koma osauka wakakumana kukambirana za mphawi wawo namakambirana za mmene angatulukire mu mphawiwo pamatha kutuluka ma solutions. Ndi mkumano umenewo ndiofunika ngatiligati. Nde patuluka list of course komano list iyo mwina ena kukamba zina sitikudziwa inu ngati mneneri wa boma mukudziwapo china chilichonse pa list imeneyi. List ya anthu amene apita ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Nkani ya list iyo I'll not be in a position to put facts around it. You recall you called me on this matter after 9 o'clock. And for me to obtain that list from the guy and the would I copy that they would in the soul get out and I Morpheus never got the minutes at Caligudali Morpheus and the 9 o'clock couldn't go that way. I'll go Mama would do office and a berere. They would in the home office. The person list many ended the vice president, they would be Amalawi to Abanga says more so. Come on, you get a good and hide the office in the Imba phone in my age go home. The very question under information that it may. So list many as Gulida, my owner, now so when I'm in a against the office for vice president, I mean as a list in the border, the win Radakaliba. Because the way how would the list menda yona ndi negozungulira komanso response menda yona ndi regular office wa vice president kwa wina office wa vice president amene akuyankha komanso kutsambalanchezo
kunena kuti listi siona nakadalira ngati munayankhula nawonso aku office kumeneko kuti mwina anakuwuzani chani koma from the government spokesperson's office ndikhoza kuti ilibe information ya list iyo nkhalo likhoza kuyipeza mofulumira nde sitingayankhe ndiyoona atimanja bodi chabwino tikukupatsani nthawi kuti mwina nthawi ina yake mutipangire konfemu za anthu amene apita ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ku mkumano umenewu. Timafuna tidziwe ngati Amalawi kuti kodi pakakhala maulendo otere zimakhala bwanji kumbali yosankha anthu kuti awa apite nawo pa ulendowu awa asapite nawo, zimakhala bwanji? Timafuna Amalawi titadziwa. Maulendo oterewa choyambirira umakhala pali pawiri kuyang'ana nature yachochitikacho kumenekoko kuti kodi kunoko ma MDAs amene amathandizira kupanga implement kapena kupereka upangiri pa zochitika zokhudzana zimene zikukapita ku meeting imeneyozo ndi ma MDAs akati iwo kodi ndi ministry iti imene ili responsible for zimene zikukambirana kumenekoko then ma departments ya agencies ya amene amakhudzika ndi zimenezo. Mwachitsanzo itakhala kuti ni mkumano okhudza za ICT ndikuti choyambirira ku Malawi kuno tiyembekeza kuti ministry ya ICT imene is represented by myself currently ipita nawo komanso amakhudzika ndi zimene zikukambirana kumene kaya ndi regulator authority ndi kuti regulator wathu apita nawo kaya ndi za broadcasting kuti broadcaster wathu akhoza kupita nawo ngati zokambirana zizokhudza iye. Ndiye chimodzimodzinso pachiwiri pakuti no office ya principal imene ikuperekeza kandi imene kupanga lidi kandi ya vice president ndiri kumene kuweza kulino amene amayang'ana za office imene for the person himself, the office itself ili ndi anthu amene amayitsatira amene amayithandizira ndikuti pawiri pamenepa mbali naye tiona kuti mu office mwa amene akupanga anka ulindo imayenda ndi anthu angati othandizira office imeneyo koma kwinaku technical side anthu amene maofisi awo akukhudzikeni zokambirana za kumenekozo apitanso angati ndikupanga determine kuti akhonza kupita anthu angati mu office mwa president zimenezo za ku office kwa president kwa vice president koma kuona kuti the technical side amene akupita ndi anthu angati imatengirana kuti a foreign affairs alandira ma invitations ameneyo akunena kuti kunoko kuli zochitika zakuti amene angapange participate kufuna anthu okhudza mbali yakuti and that determines how many people would be required to go. Then kudziko kuno mumayang'ana resource availability kuti ndalama zimene zingafunike kuti anthu amene apite akachita nawo mkumano umenewo zilipo kapena ndondomeko zathu zamayendedwe lokale zikutiuza kuti zotipanga guide motani. Tikaonekera zimene zija ngati ndalama palibe mumayang'ana kuti what are the resource avenues that are there, the financing arrangements that are there. Ngati pali ena akunja amene akuthandizira ndiye kuti mmatha kutengaso anthu ena onjezera chifukwa pali support imene kunja. I do not know ngati ndipanga response sufficient. Okay, olemekezeka mwina pali nkhawa kapena madandaulo amene akumabwera kawiri kuchokera kwa Malawi kuti maulendo oterewa kukumakhala chigulu kwambiri. Mwina mutondivomereza panachitikanso kuchakumayambiriro kwa chaka kuno ulendo wina umene president anapita ku Tanzania, is it Africa Energy Summit, kumene kunapeza kuti kwapita anthu almost 86 pomwe uko amafuna anthu 6 okha ndi amenenso they were supported by World Bank anthu 6 okha. Zinapezeka zoti kumeneko even timamva kuti nduna inunso munapita konko situdziwa kuti mwina mukhoza kutuza zotani koma kuti nduna zambiri zimangoyenda mtawuni sizinaloledwenso kulowa nawo ndi a president. Mwina zinthu ngati izi mukakhala kubomako mukumaziunikira motani? Kunena zona kunena kuti nduna zina zimakangoyenda mtawuni ndiye kuti mwina zimenezo zikhale zoona chifukwa chakuti popita paja kuti ndiona inyamuke pamakhala kuti ndithu pali chimene chafotokozeredwa from the coordinating officer of the Ministry of Foreign Affairs kunena zokuti pazochitikazo pa programu pali zakuti zimene zikhoza kukhudza nduna ya zakuti mukakamba zokuti inenso ndapita mwachitsanzo ulendo ku Tanzania mukumbukira ine nthawi ineyi ndinali kale ku Tanzania koma business ena timakamba zina zokhudza ICT sector yathu tinali ku zimenezo nkupezera summit janso ikuchitika on the sidelines of that and ulendo umene mwina chifukwa kuti mwandichita nawo modzidzimutsa
ndinakati ndingotulutsanso a list ya brief note ya ulendo umenewo kuti kodi kumachitika zinthu zingati even on the sidelines of energy summit kuti ndinakatha kufotokozera kuti akuti amapanga zakuti ndi wanapita ake ndi anthu ake mwakuti koma maulendo ena ngati mmene mwatchuliramo fotokoza wake kumene ndanena kuja kuti we look at kufunikira kwake ndi anthu ayenera kuti apite tikudziwa zokuti amalawi amenera kudandaula ndi ufulu umene ali nawo koma tikafotokozera ndi kukhulupirira kuti amatha kumvetsetsa mwachitsanzo LDC ujeni misonkhano iyi ya mayiko amene ali ovutikirapo ineyo ndinapita nawo ku Qatar I think some 2 years ago kumene kuja tinaliso ndi funso lomweli lokuti kopita anthu angati ndipo ayenda mwa mtundu wanji bungwe limene lijalo lili ndi ma partners ambiri amene apanga support ndipo nditapita ine ndati lomwe kuja kuli anthu amabungwe ya ku Malawi kuno amene mmene inkatuluka list ineyo ndinayambokhala ndi chidwi choti ndipange check anthu amene apita koma nkuona amabungwe amene toyankhula nako ndimva ndikhozoyamba kuchifuna mabungwe amene alipo koma nkumadziwira kuti bungwe lili nawo pa list ija koma sanabwere kunoko pa bili ya boma so zimangofunika kuti peze information iyo yonse imene we are always ready to give you kuti kunali anthu okwana mwakuti wakuti anachokera kubungwe kuti wakuti atobunge wakuti ababa olemekezeka za list iyi ifeyo tikumvetsetseni kwa pano tikupatseni nthawi kuti mutipezere list yenieni ya anthu amene apita ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino tidziwe koma panatuluka funso kuchokera kwa awire kamgwandira kuti kodi chimavuta chani kubomako mwina popezanso ofesi yanu ndiyo zofalitsa nkhanizi kuti chimavuta nchani kuti pakakhala ulendo oterewu mubwere ngati boma openly ndi kuwauza amalawi kuti ulendo wa vice president akupitawu anthu awa ndi amene akupita nawo ndipo anthu awa ndi amene akuthandizidwa ndi mabungwe ena anthu awa ndi amene boma likuwathandiza chimavuta nchani zimene zizi mukakumbukira bwinobwino iwo anso bambokamba titakakumbukira bwinobwino tinakamba nkhani ya ulendo wa kuunga nthawi ina titafunsidwa za ulendo wa kuunga tinanena zokuti pamene tikunyamuka kupita ku United States of America sitingaziwe kuti kumene koko wina wapita moyitanidwa nda United Nations ndi ndani koma pochokera kumene koko ndikhoza kupereka list kumatchula amene anapita mwaokha ndi amene anapita mopandula support ndi boma zimene zitabwera ndilazipanga chimodzimodzi ulendo umene ukunyamukidwa kumati kukupitidwa ku LDCs umene koko sitingadziwe kuti iwo aja kuti aitana wina ndani nafotokoza kuti titapita ku Qatar tindakakumana konko ndi amabungwe aku Malawi koma kuno kuorganize amati list imeneyi yachokera ku Malawi government yonse imene nakufunsani nthawi ina kuti kodi office ya VP afotokozera kuti iwo anyamula anthu angati ndimandiuza list imapaka confirm that means list ndimeneyo kwatsala nkuti tifufuze kuti kuma ministries amene apita ndangati zimene ndikhoza kupatsani kuti gulu lonse imene kale kumene koko titingadziwe naye pano ndili kuno singadziwe wapitako wina ndi ndani opangidwa support ndi anthu ena tingadziwe zimenezo atadziwitsa anthuwo komanso pobwera kuno kuti ndi anthu angati anapita anakwana ndi 40 kuti enawo anapita ndi ndani that I can give to you because the background pali maofficers amakuzithandizira zipatsa zimenezo anthu mwina panali bani imene president anayika pa nkhani yoyenda anthu kupita kunja ananena kuti ayi aziyang'ana kuti ulendo ndofunikira bwanji komanso mwina chiwerengero cha anthu pofuna kuti ati timange malamba tonse ngati dziko kuti tithandizane kutuluka m'mavuto omwe tiliwa mwina chiwerengero cha anthu 13 is it a standard unena kuti chikuoneka choti it's something acceptable maka kumbali ya boma kuti mukhoza kupanga accept anthu 13 bolako komanso how pressing is this meeting kuti mwina iloledwe kuti ipitirire pa nthawi imene zinthu zikuoneka ngati zikuvutirapo ifeyo ngati Malawi nkhani yokamba za mayiko amene amavutika kwambiri ndi zinthu zosiyana-siyana nkumakhala pa umphawi mwina Malawi ndi dziko limene chokambirana chonsechi chikhoza kukhala chokambirana cha dziko ngati Malawi tikakatengiratu kuti mayiko akumasauka andikusauka kuja akusauka pazifukwa zimene sadaziyambitse okha
amene ali pa receiving end ya zinthu zonse zimene zimasautsa maiko zopangidwa kozi ndi maiko olemera ndiye ndi dziko la Malawi. Ndichifukwa chimona kuti kaya ndi nyengo zovuta zija zimene timadziwira kuti zikuyambika chifukwa cha maiko ena amene akutulutsa mautsi awo kupita mu chilengedwe ovutika nkumakhala kunoko madzi akasefukira. Malawi ndimene yataya anthu ambiri. Kotero ngati pali dziko limene likuzunzika lofuna malikambirana kuti timazunza anthu ena ndi zopanga za ife anthu olemera, dziko lake ndi dziko la Malawi. Kotero amene ali ene okhalapo ndi tunkumamuloza kuti tamuzunza uchado ndi dziko la Malawi. Koma ndikufunikira kwa ine kumeneko. Koma nkhani yokuti kodi anthu kupita angati unafunsa kuti kodi namba ya 13 ndi namba yogwirika. Ndikhoza kuwuzani kuti mmene timakhazikitsira ku Malawi kuno kuna m'maiko ku maofisi atsogoleri athu ndi mmene timakhazikitsira azitetezo komanso a protocol around the office of the president kapena the vice president. Inuyo mukhoza kukhalana ne mwina tikhoza kumvana titamayamba chimodzimodzi kuvomerezana kuti 13 would be in some sense a reasonable figure. Kuti vice president hiyo tiyang'ane anthu amene amasapotera vice president kapeza achitetezo mwina tingoyika poka ya ndatatu tikambe wa protocol mwina tikambepo awiri tikali mu 5 kena kuti tiweola amene aja zina zimene amathandizidwira maofesi yawo ndikhoza kuti ndikutchulire zina mudziti mpaka na anthu amatenga ukawayang'anira chakudya koma ndi zimene mambo anakhazikitsa. Ndikatchula zonsezo mwina 13 nikhoza makhala kuti ndi figure ina yake imene ikhoza khala yofikirika aphatikizapo ndi maofesi ndi ma-advisors omwe ifo yesi tingokamba za anthu owasamalira iwo koma aphatikiza ndi technical people amene akupanga hold ma-portfolios osiyana including ma-advisors. Ndaona pena nkhale kuti listi chapena pake mwanaka loti njabodza inenso ndimayiopera pamenepo chifukwa chakuti ndanapo mayina amene ndikuwadziwa ntchito yayi olemekezeka list iyo ife takupatsani nthawi kuti ife mukafukufuku athu amene tikuchita nanunso kumeneko ngati nduna yazofalitsa nkhani muti mwatifotokozera kuti mutipangira confirm nde tikuyembekezeranso kwa inu kuti tione komano kupatulapo ulendowu I'm sure olemekezeka mwina mwakhala mukuona maulendo ena amene mwayindapo ndikudziwa maulendo angapo amene nanunso munali mmodzi mwa anthu amene mapita nawo kukumatuluka mayina a anthu okuti kunja kuno tikudziwa kuti awatu ndi achipani chabe awa ndi achipani cholamula akupita komano udindo wawo sukudziwika kuti koda ukagwira ntchito yanji. Mayina ena timaona ati laundry manager kuti laundry manager amene ndo achani akuti ndi laundry manager wa PS anthu okuti akungopita nawo koma zochitika zawo sizikudziwika bwinobwino. Munakhalako ndi interest ngati boma kumafufuza zinthu ngati zimenezo kuti anthu awa akupita chifukwa chani anthu awa ndi achipani akupita chifukwa chani pa ulendo wokuti sakuyeneka kupita nawo. Koma ndebwene imene mudandipatsako zitsanzo zomwe nazo kuti auji anapita nawo kuti ngati laundry manager a PS lenga munthu ati laundry manager waye adatenga PS akandani aku ministry moti zimene simukuzidziwa kuti zikuchitika ndithu leya chongo tena kuti zakuti kukhanga tozichitika motere chitisichitaliza kuti tiyankhe zinthu zimwe chindonji koma kunena kuti ulendo wakuti wakuti pa dzina la wakuti timandziwa ndi wachipani koma anapanga apiye ngati laundry manager zokha tunena zija kuti pa list imene mwa yatuluka iji pakutuluka anthu amene timadziwa ntchito zawo koma alembedwa kuti ndi ma-advisor ndi majani. So zinthu zimenezo mutatchula kuti monga ulendo wakuti panatuluka Mr. Phiri amene ndi chairman area koma anatchulidwa kuti ndi laundry manager a PS wa ku ministry yakuti zilithandizira kwambiri nkhaleso kupo. Chabwino wamva tumena tiyambe otchula kuti awa ndi achipani anapita kwakuti olemekezeka ifeyo tikuthokozeni komano tikupatseni mpata kuti mufufuze bwinobwino mawa tibwerenso pompano ndi listiso ya anthu amene ndikutchula pakadali pano kuti ndi anthu achipani anapita nawo ndi mtsogoleri wa dziko kwakuti koma zochitika zawo sizimadziwika bwinobwino. Zimenezo ndikuthokozeni ndiye ndikupemphani kuti malo mumangobwera kuti zangu pa radio list yakuti nzabwino inde koma mutakhalanso kuti mwandipatsa lero mmene ndikupatsireni ine indayi
inonso mundipasa ati manena zija ndi awawa adatuluka apa chifukwa nthawi zina tikhoza kubwera nkhudzango yankhayankho limodzi ti manenawo lisiyamodzi api pamene mukatigawira tiwuzani kuti oye izi tendikaluze dziko izi zoona izi zisataye nthawi zabodzi. Chabwino olemekezeka takuyamikani kwa basi pamberi zikoma awire Kambwandira mwamva inetu ndimafuna ndafuse ndekukhala ngati ayi sanapite ndithu alipompa olemekezeka ndimafuna ndafuse kuti anthu nawo amaziwa kunena kuti titindilimi ta anthu amene asupoza participating misonkhano ngati ya UN. simmamveka bwinobwino mwina mutafunsanso funsolo. Ndimafuna ndifunse kuti kodi anthu nawo kudziwa kunena kuti timakhala ndi limit ya anthu amene titha kuwatumiza kuti akapange nawo participate m'misonkhano ngati imeneyi. Olemekezeka kunkuyi olemekezeka kunkuyi mutimva ayi zikuoneka ngati kuti asunthapo kaye mmene ndinafotokozera muja kuti iwowa anangotikomera mtima kuti ayankhule nafe mu programu iyi koma zimaoneka kuti anatangwanika ndi zina. Innocent mmene akunkuyi anafotokozera za malist. We have reliable information kuti alipo enanso kuti amangolemba pa masamba anchezo kuti a president akupita awatenga awa dzina lawo likupezeka bwanji kwapasa kaudindo kenakake kosadziwika bwinobwino taonapo ndithu zikuchitika zimenezo. Anyamata ena achipani kungopita kuti awa apasa udindo wina akukapanga chani kunja kumene akupitako ndithu we have that information. Then dukulupira kuti iwo akapeza tibweretsenso ndi information imene tinayo kuti tibalasane izi zikumakhala motani. Kwa mwina Kambwandira mafotokoza amafusafuso kwa nduna kunena kuti akudziwa kuti pamakhala limit. Mwina Kambwandira can you clarify on that kuti mwina Malawi amvetsetse kuti limit imene imayenda bwanji kuti akamabwera nkutuza ti ayi ena othandizidwa ndi mabungwe analipo ngati tione kuti are we within that particular limit. Azimu kwambiri ndakuza nimene mwachezeka ndaduna koma ndimene sokutane so I think I'm not convinced ndimene ayasira muja koma maybe as a politician ndimene akanayasira koma no ndimafuna ndinene kuti mukaona ma standard accreditation procedures at United Nations ngati dziko ndi limit ndithu anthu amene titha kupanga register kuti apange participate mkumano ngati menewo and limit yake ndi 10 zimene zomwe mutha kupita kaya ndi pa website pawo mukazipeza ndiye zusonyeza kuti ngati tatumiza anthu odutsa nambala imeneyi ena aoneka tsopano mapeza kuti kumene kuja angoenda there ndimafuna ndikutengereni mu April chaka chino mukumbukira kunena kuti the US embassy inaganisa kutumiza kutumiza again. I don't know why for the free always. Tikafuna kutumiza for the free ku IMF World Bank Spring Meeting. Imene nachitika mu April. Ndikumbukira kuti mukumbukira zimene. And the adhochu kwambiri about the chakuti anaganidwa mavisa. Anthu amene analedwa mavisa analipo anthu 4. So ndikukhulupira kuti manambala ngati amene wa follow ngati dziko latuli ndokwanira ndithu kukati imirira mavuto amene tili nawo kupititsa anthu pote chakuti there is no justification or whatsoever and zimenezo nzosadabwitsa chifukwa ngati atsogoleri mwina ndamvetsetsa kufuyu alepera kuti afotokozere bwino koma iyo ndili ngakhale msonkhano umene ukuchitika pano pawo taonatu anthu akujambulitsa masamba anchezo kuyika zithuzi ali mu ndege kumadaba kuti kodi awa akuti kumeneko akukatani. So zimenezo zikuchitika and you have no apology whatsoever. Tikupititsa anthu amene alibe chenicheni choti kumene kuja atha kukachita ndikumapanga drain kandalama kochepa kamene kakanagwira ntchito zina ngati dziko. Ndimafuna ndimve pamene kolera. Chabwino Mondimva Kambwandira? Ndikumva. Okay.
chabwino apa zikuoneka kuti mtolankhani wathu wina ali ready, just kamphindi kamene tatsala nakoka. Tiyeni tingolankhula ndi Bernard Mohone. Wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino leya ka wadzuka bwanji umene? Ndadzuka bwino. Tangocheza ndi amalawi amene uli nawo. Chabwino apa ndi mawu imodzi amene waipata kuno nkhani kuti mwina naisa kutishaponde mangati. Chabwino nkhani imeneyi mukuti bwanji nuyo? Nkhani imene ndaisatiradi ndipo timene kuti ni nkhani imene mwina ikuchitika nthawi yonena kuti dziko la Malawi likulira chifukwa cha maservices ambiri amene mwina asakuyenda bwino nkhani ya chachuma. Ndiye kupezekadi kuti ngati kuti zikungooneka kuti ena kukana kuti we are not even sure kuti how many of them amene apita, koma nkhani yonena kuti even kutumiza more than 5 kumsonkhano chabe umodzi wa anthu amene munakuiza ndalama zochokera kuthumba la boma ndi mwina ndizosayenera kwambiri at this time around. Koma mwina chimene tinganene njonena kuti panayenera kukhala transparency. Zinthu zizizi zikuikira atu si anthu asamakambe. You should be able to know kuti no amene apita kumsonkhano apita ndi awa zizioneka anthu amaziziwa in advance. Palibepo vuto zonena kuti amalawi tadziwa kuti akupita ndakuti and mwina chimene akukapanga kuti ziwitsiratu kuti ifeyo tisamakhaliswa tikukambirana nkhani yoti anthu apita akuti akukayimirira dziko. Koma chifukwa kuti zimene akukapangazo it's clear sitifosa, koma mwina apa chifukwa choti mwina information imakhala yobisabisa yotani chifukwa chonse zimabwera poyera. Ndi akanakhala kuti akumanena poyera kuti even a president akupita kwakuti akupita ndi anthu awa chifukwa cha misonkhano imene ikachitika kumeneko awa akatenga mbali iyi awa akatenga mbali mwina sitingamakhale ndi mafosa. Koma apa poti tikungokanizana kuti mwina nawo santhu angokanizadi kuti azipepesi, koma mwina izezo titangonabe zikuchitika nthawi imene dziko la Malawi mwina ndi zambiri tikananena kuti ndalamazo ngati tikanatha kupulumutsa zithandizire mbali ina zikanatha kutero. So poti mwina boma silimayenda mmene timaganizira kuti pa nyumba ya munthu kuti ayi lero ndilibe mchere nyumbamo sindingakagule ma units kapena sindingakagule sapato kunyumba kundiwo kulibe. Mwina poti boma silimayenda choncho. Ndiye mwina akanati akakoma nkhani imene ndopanga emphasize ndiya transparency mabwera poyera kulongosola kuti so that anthu tisamakhale tikukambirana nkhani ngati zingozikira athu tonse. Malawi nase chinwa kumuzi azikhala kudziwa kuti a vice president apita ukatimirira dziko la Malawi kwakuti apita ndi uje amene akagwira ntchito iyi kuti even mawa ni mkucha uno tizacheso kufusa kuti munapita uku zikuyenda bwanji. Koma apo pakangopita chisawawa mwina tizasowaso ofusa kuti msonkhano chadapita gulu jana ndi ndani anthu akati koma ma technocrats osamasiya because amene onda amene ma implementers azose zimene zimakachitika ndokambirana kumene kwako. So ninganene chikonchacho nde nikuona kwanu kuti mwina chomwe chimachita kuti mwina azikhali kukumula anthu choncho ndi chani kwambiri? Of course sitingakane munthu inali samakhanda anzake. Mwina ngati mwaye ulipo atha kunena kuti titengeniko ndikungoganiza kuti ndizotheka kuti athena mwina chifukwa ngasi nkhani ya vota ndomwe yonena kuti sinabwere poyera kuti kuti awa akupita kwakukatani patana khala kuti dziko tikudziwa kuti uya kupita ukapanga ichi mwina sitingapange speculate basi tungoziwa kuti wakuti wapita mbali imene akagwirapo iye yakuti ndi imene mwina ikabwera ngati dili yofunikira ipindulira dziko la Malawi. Koma facho sitikudziwa tingoona kuti anthu atengana ndi tikuona kuti kungochuluka nde uya tili ndi space imene mapanga speculate. Koma chimene nikupanga emphasize tuna kuti tiuze anthu awa akupita akuchuluka chifukwa chani. Akunenapo kuti ena alipikiridwa ndi mabungwe ena akunja kunenaso kuti awawa sindalama za msonkho cha Malawi chabwino amene akupita pa msonkho wa Malawi tikuziwa kuti David mwina ndi ma assistants awo ndi anthu awa mwina 4 or 5 koma ena awa akupita akukapanga izi ndizi koma nosakuyuza msonkho ya Malawi chifukwa chonena kuti akuthandizidwa ndi awo zonsezo zizikhala poyera kuti wina alisazingona and sibwezi panopaso tikukambirana choncho aziko kwambiri nditasokwera leya tilegeze pamenepo malinga ndi nthawi. Chabwino ndathokoza kwambiri Bernard. Zikuonekanso kuti nthawi apa ndi yatithira komano tinene kuti
nkhani isi nate Innocent nkhani tofuna tathokoze kwambiri kumkuyo chifukwa choti nthawi zonse amakhala ndithu available kulankhulana nafe and tiapatsa mpata kuti afufuze bwinobwino ndipo mawa abwere atiuze ndithu zoona kuti inunso mubweretseso ifeso okay tinene pano kuti ifeyo we don't have any reasons to come here and lie on the radio. Ndipo nde tilibe chifukwa china chilichonse ndipo we can't do that. We are here representing Malawians ndipo timabwera pano kumakamba chilungamo ndithu chenicheni. Tikamanena zinthu timadziwa zokuti tili ndi information and we know kuti awa anapita nawo ndipo anapa satellite yakuti koma sameneka kukhala nawo pa udindo umenewu. Tithokoze kwambiri so awire kamgwandira chifukwa chokhala nafe mu program yathu ya tsiku la lero timakuyamika ni nthawi zonse kuti mumakhalapo mawako maliza Innocent just 30 seconds. I think fundo yaikulu imene natikhoza kamba ndiona kuti tikuyenera kusintha mapangidwe anthu azinthu. I think it's high time Malawi timakamba zomwezo koma sitimafuna kusintha. I think kuyambira mwina 10 years ago kukakhala zochitika za UN bloated chani bloated entourage things like those tazilemba time and again zikuoneka ngati sizi kusintha. So it's time yokuti tisite tiyambe kupanga zinthu mosiyana. Zikomo munso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 5 August 2025 tikumanenso mawa nthawi ngati yomwe ija ya 5 minutes past 7 pamene zakhayi tupatsirani program ina ya kulinji. Ine Ntileya Malikano mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti ya kulibaji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesi ya odija chirugu kochuyena panji nanga ngati zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kusteri hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka panji nanga temziredio kukulijani kulinji tikudalira inu kulinji